Finally. Guys, good evening. Mazula bwino konse kumene iniyo muli. Tsopano pano tinakamba kale kuti paliso apaja awini nyondo amene anali nthawi zonse amajambula achilima. Supporter wamkulu wa Malimu Dr. Saulos Klaus Chilima. So ameneyu nayinso ndithu anapititsana mkatimo. So mu parliament kukafunsa mafunso. Koma the good thing is iyeyo ndithu wamganganda mulachichewa za chizunguzo ayi. So the whole thing mafunso onse chilichonse chili muchichewa. That's why tingokhala limodzi kuti ndithu tionere limodzi. Nayenso ndithu walongoswanso ma information inanso ofunikanso kuti apapa pathandizire. Guys, thank you so much. Malawi and cameras. Anayankha nkati muja kuti oh thank you. Pamene neni mamunzo utafika kumzuzu chani anazayankha zimenezozo. So titafika ku Nkatabe pamene ndimaona message ya too much turbulence. But before the message ya too much turbulence, panabwera message yoti thanks. Ndiya too much turbulence. Zonse zinabwerera limozi, zonse 10 minutes past 10. Yeah, thanks, 10 minutes past 10. Too much turbulence, 10 minutes past 10. Ineyo nango yankha kuti Pepani wanga sana pange tiki kawiri, anango panga tiki kamozi. Then from there, ineyo na sa phone yanga kuyamba live streaming. Napanga live streaming ija, there was no communication between Anzanga ndi ine ni mango panga concentrate pa live streaming. After live streaming ija, itamalizika. Amaliza mwambo kuti tupita kumanda. Ansembe ananena kuti Pepani a vice president sabwera panopoti ndizipita kumanda. Nanyamuka paja upita kumanda. Titafika kumanda ene ndisakudziwa china chilichonse. Titafika kumanda kuja ndoti mtembo uja sunabwere. Nati andionepo pa phone ma message. Then naona kuti ma missed calls alipo ambiri pa Anderson Mwakiro. He was calling me. And then naona me phone ija kutsegula ndi pamene nazaona kuti once you see this message please call me. Then I called him. Ati do you know kuti ndege ya bwana ako yasowa? Ine ndikuti ayi sindikudziwa china chilichonse. Then the time mene timakambirana maliro aja atafika kumanda koja. So nati ndikuyimbira tikayika maliro. Then titayika maliro ndi pamene timanyamukaso kukakwera galimoto kubwerera. Tafika kunzuzu hotel kuja tinangopanga refreshment tinakumana ndi aje na Joshua Varela nanyamulana ifeso kupita ku searching. Then tapanga searching tinalowera mbali zingapo. Then from there it was I think entirely I'm not sure kweni koma it was usiku I think past 9 to 10 or past 10 early 10 imena nanena kuti ifeyo tibwerere tizipita ndi pamene ya secretary anapempha kwa office kuti ifesi tingabwerere kulilongo chifukwa choti abwana athu sitina apeze. So timapempha nawo kuti mwina mutipaseko malo ogona. So they gave us kuti tikagone ku Mzuzu hotel. In the other morning by 11 tinalawirira tinapitaso kukapanga nawo search. Tinali magulu osiyana ine nali gulu lina yosana gulu lina tinayang'ana ndi pamene tinapeza bode. Koma the time mene timapeza bode kumene kuja tinali kuti kula serikali alipo anthu alipo ena ndi ena ochepa koma analipo ochepa. Then from there tinapita ananyamula kumabwerera kunoko kulilongo. Thank you, Chair. Thank you very much for that narration. Members will have follow-up questions just to seek clarification. There's Kasina. Chair, mundu la kuti ndi fusiso mchichewa koma ndi mafuso angapo kuti mwina mai wini nyondo akozo ndi ankhapo. Sindikudziwa poyamba message imene ya watu wambonemene mwatipatsa ma message yo kapena the chat mabweresa kuti you can submit it on record. The conversation ya ino ndi Mr. Jimanini mbonemene mwina mutipatsa the chat. Thank you, Honorable. Yes.
ndili nawo umboni umenewo. Chabwino. Munali kumaliro kumene munapanga live streaming. Ngati ndamva bwino manena kuti amene analengeza pamwambo maliro kuti a vice president sabwera ndi asembe mukunyamuka mupita kumanda. Kupatula asembewo aliponso wina amene adalengeza pagulu kuti pamwambopo kuti a vice president safikanso pamwambo kapena analengeza ndi asembe okhawa. Pamenepo sindikukumbukira, koma amene ndikukumbukira kwambiri ansembe. Chabwino. Lomaliza chair. Mwapita ko kayangana thupi tsiku lachiwiri munali madimo osiyanasiyana ndi mwakamba kuti bodi inapezeka panapezeka asilikali ndi anthu ena ochepa. Munali anthu ambiri kufika pamalopo kapena inu munafika kale anthu afika? Zikoma onabo ife tinafika anthu atafika kale. Ndipo ngoti mtundu wa asilikali foi kumene kuno tikati asilikali ena matenga apolisi ngati asilikali payenera kati asilikali manena IMDF ndipo mukati mudapeza asilikali mtundu wa asilikali munenati amala defense force kapena mukamba apolisi? Zikoma onabo analipo onse apolisi plus MDF. Chair, that's all from the Zagassi. Anta Malabada. Thank you very much, Chair. I would like a confirmation from Ms. Winnie Nyondo concerning the message that was sent to the forum that you had within your office. How many people were available on that forum? Is the forum still available? And is it possible to provide the contents of that forum to this committee? Number two, you have appeared several times in the testimonies depicting that the late Vice President was very fond of you. How would you describe your relationship with the late Vice President? Thank you very much, Chair. Proceed. Okay. Yes. Message yo forum yo ilipo sinapangidwa itiliti hai. Ilipo nditu. Message imene anapanga communicate a secretary. Which message? Yo titu pita a vice president au pita kumaliro or which one? I think it was a message of, is it airborne? Something like that, or another message that you, as special assistants, would communicate concerning the travel arrangements of the late Vice President. Thank you, Honorable. Message mene ya airborne, near too much tablets. It was between me and the late ADC Chisomo Chimaneni on Telegram, but communication from the office of the Vice President from the Secretary. It's for the whole of, it was for the whole of us. My special assistant plus advisor. Yes. You asked also about how I was working with him? How would you describe the relationship between you and the late Vice President? Thank you, Honorable. Kukira kwathu kwa ntchito ndiwo ndine. It was very good. Yes, that's what I can say. At the north, and then there's a man. Thank you, Chair. Just one question. Can you remember, during the search, can you remember who called off the search? And it was at what time? For your remembrance, can you give us that time? And then who called off the search? Thank you. Thank you, Honorable. Anali msirikali. I can't remember if it was, but it was in police. Sanali or army. Anali in police. So I can't remember his name or even the face to say good mina anali.
but anali wa polisi ndithu. And the time it was around past, pamene ndimanena kuti it was before 11. Ndinganena it was before 11 o'clock p.m. Thank you. That's a man, and then Chair Zonzimvai. Zikoma kwambiri Mai Winnie Nyondo chifukwa chobwera ku komiti ino ndisachisoni kuti munaluza tonse tinaluza vice president athu mnjira imeneyi. Ndimafuna ndidziwepo kameneka kanali koyamba inu kumalandira mauthenga kwa munthu oti ali mu ndege. Ndi likatha funso limenelo Chair, ndifuse mafunso ena. Zikoma kwambiri Honorable. Kuyankha kwanga ndingayankhe chonchi. Sindine expert wa ma network. Oloso wa mndege ayi. Koma kunena kuti kulandira message mundege ndinena choncho. Tawi zina ineyo a vice president akamaenda kuti muna upita Blantyre mudonia muja ndimakwera nawo. Kaya upita kunzuzu ndimakwera nawo. Ndi mapezeka zoti mwamba muja sometimes ndikalemba message pa WhatsApp kandi Telegram kandi Facebook ndatumiza simapanga go through, but maybe after some seconds, after some minutes imapanga go through and umapezeka so ineso ndalandira ja ma message ena. So ndimene ndingayankhire zimenezozo. Okay, ndikudziwa mwakwerapo mwina nena experience yanu pa ndege ya mtuto wa Donia. Ndimafuna ndidziwe ngati experience imeneyo munayionaponso mu ndege zinazi ngati za Malawi Airlines kuti muli mwamba mopanda wifi ya mu ndege koma ikuluka mumatha kulumikizana. Munakhalapo ndi ma experience yana ndikumufuna musiyanitse pakati pa zimene munazoona zikuchitika mu Donia ndi zimene munazoona zikuchitika mu ndege zina. Thank you Honorable. Ndanena kale kuti sindine expert wa network. Sindimadziwa za network kuti zimayenda bwanji. Ndiponso sindine wa mndege. Koma mene experience yanga ndapangira because Donia ija mina ndakwerapo if not katatu or mina kafolo. Tikamati titapita Blantyre inachitika so the same. Tikamatumiza message later on imapita ndimalandira some message. Kaya kunzuzi it was the same. Koma ya kuti mwina ndakwera Air Malawi Ethiopian ayi nditumize message sifika unless ngati mwina ndanyamuka kuno ndafika Blantyre ndimalandira. Thank you. Funso langa lomaliza ndi mafuna ndidziwe poti inu ndi amene mwatsata kwambiri za media ndipo the late vice president anakudalirani kwambiri za media. Munkufufuza kwanu aliponso wina uyo analandirapo message tsiku limenelo kuchoka mu ndege ipita kwa munthu wina. Just for your own information, we don't necessarily need kuti tiziwe kuti message inaliyo tichani, koma did you know of any other people who had a similar communication from your point of view? Thank you. I end there, Chair. Thank you. Thank you Honorable. Nkhani imene yoyo mwina ikhala yondivutirapo because ineyo after ndalandira message ija I shared with the family. Now to Mr. Joshua Valera. The same message now was also a PS Lucky Squares ndalandira izi. Lezi kanakhala kuti kwina kwalandira akanandiuza so mwina koma popo no communication imene nalandirapo kuti ena aso nalandira message ndilibe imene yoyo. Thank you. Chair Zonzi and then Mwanza Central. Tathokoza kwambiri madamu pobwera madzulo ano. Zikoma kwambiri ndi funso limodzi makamaka munafotokoza kunena kuti katikati mwa search mukusecha anadzayimitsa ndi munali ndi tukulu komanso mmata amene anayimitsa nali msilikali wa polisi ndisa munafotokoza chonje. Communication imene idabwera motani adakusonkhanitsa linonse ngati nsonkhano kuti bwerani tikhale malo amodzi
idabwera motani popeza panali gulu and anthu analowera mosiyanasiyana zidayenda bwanji zikomo. Zikomo kwambiri onabo. Kusonkhana kwathu kumene mmene timapangira because ena malowera uku ena timangokhala mwina tikutsatira gamoto ina ya polisi kumatsatira anthu kumapita uku nde pamene paja zimapezeka zoti chifukwa choti paleply pa road block paja pa road block penipeni pambali apo pamene tinayima nde aliyense tikamachoka kuosecha amapezeka zoti amatiyimisa pamene paja tonse ndi timapezeka tikuyima pape mwina zithotheka kuti ena anali asanabwere pamalo paja koma amene tinalipo nthawi imeneyi ndi mmene mawu ananena kuti tiyimire pompo kuti tiyambireso mawa ziko mawalo mudayamba nthawi yanji kapena kuti adanena kuti muyambiraso nthawi yanji andi zidayambika nthawi yanji? Zikomo kwambiri onabo. Mama wao ifeyo gulu lathu limene tinali na onabo Emily Chinthu chimwemwe kachikuwo ndi driver amene amatiyendesa ku office tinafika ku 7 koma tinapeza kuti magulu ena alowa kale mchire apita kukasaka chifukwa amagawa timafikira pa ground pamene nanyamukira mabode kumabwera kulilongwe kuno pamene paja chifukwa choti abwera anthu amango atenga kumapita kwina ndesi ndikudziwa kuti ena oyambirira eni nthawi imene anayamba upanga search ndi nthawi yanji koma ifeyo tinafikapo 7 pamene paja zikomo kwambiri onabo. Funso lomaliza chair kutanthauza kuti mmene amalengeza kuchita code of the search sananene nthawi eni yoti mukumaniraneso the following morning, that's so? Zikomo kwambiri onabo apo pomwe nditha kunama sindikukumbukira zikomo kwambiri. Mwanza Center. Thank you very much, Chair. Madam Winnie, mukulongosola kwanu munanena kuti munafika pamalo munapeza pana anthu ochepa nthawi imene pana malo angozi anapezeka pana anthu ochepa. Mangofuna kudziwa kuti anthu ochepa amenewa anali amagawo ati? Zikomo kwambiri onabo. Anthu ochepa amene mwina timaona kuti tikumazindikira ndi anthu oti titaonena kuti apolisi aame UTM ndi anthu ena oti sindikuwadziwa koma amene I was able to identify them ndimapanga identify them through my uniform wao ame polisi ndi UTM ndi ena anthu oti mwina titakuwadziwa zikomo kwambiri. Yep. Yeah. Mwina mungo lingalira inali nthawi yanji imene mafikayo komanso inali kuti malo adziwika kumene kapena kuti adziwika paka nthawi imene mafika pamenepo? Zikomo kwambiri onabo mmene nanenera poyamba paja kuti amagawa magulu timalowera uku ndi uku so kufika pamalo paja zimakhala kuti awa afika mnthawi yawo afika ndi gulu lawo awa afika ndi gulu lawo ndezi mapezeka zoti pansewu patala pamene timakhotera upita kumalo kutawa kuja kungoziko panali anayikapo asilikali aliyense gamoto ikamachoka kuti ngati abwerera za searching azilowera uko akabwerera za searching azilowera kumeneko zikomo kwambiri ona. Yeah, Atlanta Malabada. Yeah. Thank you very much, Honorable Chair. Ms. Winnie Nyondo, you mentioned that you were live streaming the program for the funeral of the late Honorable Raf Kasambala. Do you still have copies of this program?
maybe somewhere, maybe on Facebook that we can refer to. Secondly, when you are searching for the VP, at this particular time, what was the security detail from your office doing? Did they initiate any search and rescue programs? Thank you. Thank you, Honorable. Pa Facebook mwina ngati ndingalowepo kupanga search koma Facebook these days inayamba kuti ukapanga live streaming after 30 days imapanga delete zimachoka. Then maybe if I can go and look for it, if it's there. If it's not there, maybe napanga download, I need to go and see it. Yeah, security yaku office kwa OVP, they were also there. Mapangira remote searching. Thank you. Ndizakasena? Ziko makwambiri chair, ndimavetsera mene makamba muja. Ndimafuna mutatiuzako Mayi Nyondo. Tsiku mene munakaseja nkubwerera. Zifukwa zimene anaperekera ndi kuti nyengo inali bwanji tsiku limene lolo mene mumakaseja makayang'ana ndege osatusaka nyengo inali bwanji andi funso la chiwiri as a media person I'm so much and very much sure you are familiar with top police faces. Nkhope za akuluakulu polisi mwina mazidziwa akwa bambo Richard Luhanga madziwa. Thank you, Honorable. Yes, Richard Luhanga ni madziwa, he was there. Amene ankati mu siya search kuti tiyambira somawa anali Luhanga anali munthu wina chifukwa ena ananena kuti anali Luhanga. Azana atabwera amanena kuti is a commissioner from the north, Mr. Luhanga ananena kuti tiyambira somawa. Can you confirm kapena you have a different evidence opinion? Ndi pamene mwina nditaunena kuti to confirm kuti anali Luhanga ndayiwala. Sindikudziwa kuti anali ndani koma ndanena kuti anali wa polisi. Simnamwele nkhope? Nkhope nayiona koma mwina tinali anthu obalalika ndikale. So I cannot say kuti anali Luhanga. Mwina anali Luhanga kaya anali ndani sindikudziwa koma anali wa polisi. Thank you. Mwina okay, chair pomaliza ngo kafuso lina lija khani ya nyengo ya tsiku mene mapanga call the session. Ziko makwambiri. Nthawi imene timapanga search nthawiyo inali yosiyana ndi mene inalili mamawa, because pamene ife timayenda mamawa a driver aso amachita kuvutika oyenda pakati amaonera ka line ka white kacha ndi kayero mkambali, koma ya madzulo inali ko better off than panga compare ndi ya mamawa. Ziko makwambiri. Lilonga Mudi. Thank you so much, Honorable Chairperson. Mayi Winnie Nyondo, ndiwafuna ndifunse funso kuti panayi mudawuzidwa kuti mupita ndi Madam Chilima by road kupita ku Maliro. Mukuwuzidwa kumeneko ndekuti kumasonyeza kuti a vice president sapita nawo ku Maliro, apita ndi a first lady Mayi Chilima. Ndiye ndimafuna ndidziwe ngati mmaforamu mwanu mudakambidwako kuti programu ya sintha bwanji kuti Mayi Chilima aja sitipita nawo by road, vice president ndi amene akupita. Padali ukambirana kwina kuli konse pa nkhani imeneyi komanso kuti chifukwa chani ma program adasintha. Funso loyamba limenelo. Funso lachiwiri linonena kuti ndimafuna ndingomva kuti inuyo ndi Bambo Varela, biko chifukwa Bambo Varela mukudziwa, amene adayambira kufika pa malo angozi adali inuyo kapena mudakapeza Bambo Varela atafika kale? Ziko mwambi. Ziko makwambiri Honorable.
Kufika pamalopo siningakumbukire because it's like tonse tinali obalalika kuti anayambira ndani chanjani timangoona kuti mwina anthu afika pamalo pamene paja. Funso linali chamwati bwanji pepani. Palibe vuto yayi. Ndimafuna kufunsa kunena kuti mudawuzidwa kunena kuti mupita inuyo ndi Madam Chilima kumaliro ndipo mugwiritsa ntchito galimoto. Koma kenako munadzamva kuti yayi a vice president akupita. Kenako inuyo mudanyamuka mamawa nkumapita kumaliro. Then mafunsa kunena kuti kodi m'maforamu mwanu poti munali ndi foramu yanu imene mmakambirana kaya WhatsApp ndi zina zotero. Padali ukambirana kwina kulikonse kumene kudasonyeza kuti nchifukwa chachani programu inasintha kuti m'malo moti mupite ndi Mai Chilima vice president akupita. Padali ukambirana kwina kulikonse kapena padalibe. Zikoma kwambiri onabo. Mmene nanenera kuti pa9 kumamawa anatiuza kuti tupita ndi Madam Mary wa company Madam Mary upita kunkhatabe kumaliro. Usiku ndi pamene anatiuza kuti a vice president akupita. Sana nene kuti Madam Mary sakupita anangotiso a vice president akutani akupita. Then a PS undiuza ineyo atandiimbira phone ndi amene ananena kuti Madam Mary sanabwere sanakwere nawo wa security sanakwere nawo. So ukoko wini ukwera ndi wa security mukwera muzibwerera limodzi. So pa forum pathu kunalibe zokambirana kuti ayi chanchani kunali chabe communication kuti a VP akupita kumaliro alafu kasambala. Zikoma kwambiri. Thokoza kwambiri. Kumwe ngufufuza pa nkhani imeneyo. Anabwera sikwese amaso a Yesaya adafotokoza kuti munali pa ndandanda pa manifest kuti muuluka nawo ndege kupita ku Mzuzu. Zimene mukaziziwa munauzidwa. Zikoma kwambiri chair. Zimene zozo sinauzidwe as communication kuti ine ndinali nawo kuti ndikwera ndege. Koma ndimangodikirira kuti mwina andiuza. That's why mama watinangonyamuka kumapita. Ziko. Manena kuti mapanga live streaming maprogramu a former vice president. Komanso mapanga mapost. Kuti mukapanga ma live streaming ni mapanga post pa mapeji andani. Zikoma kwambiri chair. Ndimapanga pa post pa page ya Winnie Nyondo. Ziko. Chimene simapangira post pa page ya vice president inalija. Zikoma kwambiri chair. Pa page ya vice president amapanga ndi PRO Pirirani Phiri. Zikoma kwambiri. Kusonyeza kuti inoyo yani nayo kwambiri ku social media. Tinene choncho Titautero nali wa media wa political. Ziko. Sono inuyo munapanga post nkhani ya turbulence pa page yanu madzulo atsiku la ngozi imfa itamveka. Ndizoona kapena zabodza. Zikoma kwambiri chair. Sinali zabodza sitsiku limene lolo ayi. Ziko. Koma munapanga post za turbulence. Zikoma kwambiri chair. After a day or 2 days, yes, napanga post ndineyo pa page yanga. Zikoma. Nde pali chifukwa chimene munachipangira delete post imeneyo. Chifukwa anthu inoyenda imene munatitsegula maso. Zoti kuli ngozi yachitika zifukwa zake mudazichula za turbulence. Nde anthu ambiri dala odabwa kuti message ija kuyisakasaka pa page pano sili kuipeza. Patali chifukwa chimene munayipangira delete message imeneyi.
zikoma kwambiri chair ndikumvato kwa inuyo kuti inapangidwa delete post manager ilipo mpaka pano kandi dzana lomwe ndimaiona ilipo, it's there. Zikoma kwambiri. It's on your page? Yes, it's on my page. Okay. Secretary, can we verify this information? Atokoza kwambiri chifukwa cha kufotokoza mbali imene munagwira ndikupanga clarify my areas ena ndi ena anthu amaona ngati munapanga delete ndi mafuna tipange verify kuti inuyo munali close kwambiri kwa former vice president ndi sizimamveka bwino kuti munapanga delete message imene inali ya vice president umene mmagwira ntchito ndi timafuna timvetsese kuti message imene idakalipo kapena ayi ndi matisime kuti message imene idakalipo pa Facebook tilondoloza bwino kuti tiziwe tsarane zinaenda bwanji. Chair, nimangofuna ikapanga supplementary question ku statement mwapereka. Nimangofuna mutatha ku mmene mumazindikirira inuyo ndikuziwa sinu katswiri ndege o za ukatswiri wazouluka choncho koma mmene ananena kuti too much turbulence poti ndi chizungu inuyo munayipanga interpret bwanji message iyo zikomo chair. Zikoma kwambiri honorable ineyo sinayitanthauzire mulimozi mmene inalili ndi mmene inalili mwachizungu momwe chanalemba mwachizungu mmene inalili kupanga post pa page ndimapanga post mwakulira kwanga kuti mawu amene aja chisomo anandilankhula mawu awo chisomo kundilankhula chisomo chimanene kundilankhula kunditumizira ma message. It was not the first time. Chisomo chimaneni ma programs onse a vice president akamanyamuka akamapita timapangana communicate kuti mwina feta tsogola ngati ine sindili pa convoy mwina ndatsogola amandiuza tili mwakuti tili pakuti so timapangana communicate kuti ndidzidziwa kuti ali pafupi kuti ine ndiyambe kugwira ntchito. Zikoma kwambiri. Yes, I will allow you to speak and then wind up with Zomba City South. Chair, while the Secretary was verifying, I was of a view, as a part of submission, the Mboni Irabange submit before this committee, as my first question is to provide to this committee the screenshot or that conversation of the actual messaging between her and Mr. Jimaneni, the late, and also I think she can screenshot today's date will show how he's going to screenshot the actual post imene anabanga pa page bao, and that should be part of submission of her witness testimony before the committee. I was proposing through the chair. Yeah, zofunikira. I think the bank follow don't make a minute. Zomba City South. Zikoma kwambiri chair. Naneso ndi achite join azinzanga apo kuyamikirani Mayi Nyondo chifukwa cha kubwera kuzaonekera ku committee ino. Funso langa lifananako ndi honorable akudedza Mayani kuti munalandira uthenga ochokera kwa late Chimaneni ndipo anakufunsani kuti munautanthauzira bwanji. Ine ndikufuna kuziwa ngati akakanali koyamba kuti munthu amene mumagwira naye ntchito wachoka ali malo ngati amene aja ndege kukulemberani uthenga kufoni kwanu, kuti kanali koyamba kapena zakhazi kumachitikako mbuyomu munayankha kuti simukatha kuchita interpolate koma ndimafuna ndikuziwa ngati chinali chisimo cha anthu amene mumagwira nawo ntchito kuti muna akaenda amatha kumakuponyerani mauthenga. Zikoma kwambiri. Zikoma kwambiri honorable. Ndanena kale kuti sikanali koyamba.
ndipereke example imodzi. Ulendo wina bwana anaenda pa ndege kuchoka ku Lilongwe kupita ku Karonga. Ineyo ulendo umene unaenda by road. Chimodzimodzi chisomo ankandilankhula. Ndikunyamuka tili pakuti mpaka kukafika kuti ku Karonga sikanali koyamba. Nde onabo akudetsa Malango ananena kuti kupanga mwina screenshot dedza kasina ndesi timati Malango Malango yes Malango chair please it's Malango amati ndipange screenshot the message the chat imene tinali nayo nde ndimati mwina pamene popo ndipemphe nawo kuti mwina olosoma expert ena olukandi ku secretariat aonetsetse chifukwa chakuti Telegram imasiyana ndi WhatsApp. Telegram ngati sunagwiritse for some time account ija imapangidwa delete. Ikapangidwa delete but when you go umazapezeka zoti machati onse alipo pacha kandi zithuzi zonse kachili chonse chimene mapanga from the beginning it's there. So musadabwe kuti mwina message nambala mwina sikuoneka koma the message is there. Kandi zakale ngati mukufuna zakale za ma screenshot I will provide that, no problem. Thank you very much. Tikuthokozeni faja nthawi yanu imene munatipasa ndikuyankha mafunso onse. Nakufunsani funso la message imene munapanga post. Munanena kuti simunapanga post pa 10, munapanga post pa 13. So tikhatu kufufuza tionesesedi pa page pano kuti simunapanga post pa 10 pa tsiku la ngozi. Ngati zipezeke kuti mukunama matenga oath ife a parliament mkhale mene CDC anoti mwatinamiza mafuna ndikuchenjezeni fuka ikoneka kuti munapanga post pa 13 June nde ndikumazifusa cholinga chopanga post chino pa 13 June ngozi itachitika kale yapangika chinali chani ndine mafunso ambiri koma ine imene ndikukumbukira inali pa 10 ngati ndikunama kafukufuku atuza koma ngati mukunama matenga oath ngani imene inde kuti tifufuza bwino munati muzayankhe mafunso ku polisi. Tikuthokozeni chifukwa cha kuzipereka kwanu kuyankha mafunso onse mwina mulini mawu ena omalizira amene mukufuna mutifotokozeni. Zikoma kwambiri chair ndi komiti yanu ndi media yonse. Zikoma kwambiri pondiyitana kuti ndizakhale nawo pamaso pano kufotokoza zimene mwina zimene zokhuzana ndi message imene ndinalandira. Ineyo ndikuti zikoma kwambiri ndilibe mawu amene mwina ndingawonjezere mwina ndingalankhuleso. Tathokoza zikoma. Mukhale ndonse kopambana muyende bwino. Zikoma.